Divya Rani. Speaker, sir, I rise to support the demand and oppose the cut motion. I would like to express my gratitude and thank the Honorable Chief Minister, Shri Nilesh Kabral, who was the PWD Minister before, Honorable WRD Minister C. Pramod Badami, and the entire team of PWD, Water Supply and WRD for their efforts in issuing the 15 MLD water treatment plant in Morle Colony. आणि हाजे खातीर आमचे 5 पंचायतीचे उदकाचो विशय आसा तो आतां मिटतलो. आणि त्याच बरोबर आय अर्ज द चीफ मिनिस्टर की आमचे पळय बाकीच्यो पंचायती आसा ठाणे मावशी आसूनी पर्याच्यो ताका इट डजंट हॅव अ source of water. At the same time, Savarde, Nagargaon, Warpoy. So it is having continuous water supply crisis. Ekach 10 MLD's plant asa Dabos water treatment plant in the municipality, which is supplying water to entire Walpoy constituency and part of Pariya constituency. So Magta ki I urge the Honorable Chief Minister to please kindly look into this and ask his department along with WRD department if they can do a survey and see की डाबोसचो प्लांट जो आसा तो अपग्रेड करून काय आनी एक नगरगांव पंचायत विच इज क्लोज टू द म्युनिसिपालिटी थंय एक वेर देर इज सोर्स ऑफ वॉटर थंय एक एडिशनल 10 MLDचो प्लांट नवो घालून दॅट इज गोइंग टू सॉल्व द वॉटर इश्यूज ऑफ अनदर 5 more पंचायत्स ऑफ बोथ द कॉन्स्टिट्युएन्सीज. एट द सेम टायम ज्यो पायपलायन्स आसा गोईंग फ्रॉम द दाबोस प्लांट टू मावशी अप टू ठाणे दीज आर very old pipelines जी ओवर 40 years old आणि हे तांचे डायमिटरी बारीक आसा. दे हॅव गॉट करोडेड आणि दे नीड टू बी रिप्लेस्ड ऑन प्रायोरिटी. तांचो ऑलरेडी एस्टिमेट्स बी जाल्ले आसा. हांव मागता माननीय मुख्यमंत्र्या कडेन की जाता तितले बेगीन हे तर एक्सपेडायट केले जाल्यार खूब फायदो जातलो आमच्या पंचायतीक. मॅन पॉवराचें उलयता तेन्ना आमचें बिल्डींग डिविजन जें आसा PWD सब डिविजन 2 ऑफ वालपोय इट इज कॅरिंग आउट मेंटेनन्स रिपेर्स एंड रिकन्स्ट्रक्शन ऑफ 255 गव्हर्मेंट बिल्डिंग्स ऑफ वेरियस डिपार्टमेंट्स इन सत्तरी तालुका. आणि सद्या इट इज अंडर स्टाफ दिस सेक्शन एंड the junior engineer asuni, LDC asuni, peon asuni, supervisor asuni, they are totally absolutely understaffed. So if we have to do effective any timely site visits any preparation of estimates and here carrying out repairs maintenance on timely basis zalyar magta ki jatitle begin mache additional staff hanga ghalun so that the department can the section subdivision can work in a prompt manner. So assistant engineer je asa he has additional charge of 70 ani AE Ponda TA asa so he is unable to manage because he is overburdened with multiple responsibilities. JE asa to parat additional charge of Ponda asa and as it is Sattari taluka being vast and extensive so macha magta ki jatitle begin additional engineers LDC peon supervisors laborers तर घातले जाल्यार ही जी कामां आसा ती जातितले बेगीन आमी करपाक पावतले. वॉटर सप्लायचे जेन्ना उलयता तेन्ना परत देर इज एटलीस्ट वी नीड अ स्टाफ स्ट्रेंथ ऑफ एटलीस्ट 290 स्टाफ comprising of pump operators, valve operators, supervisors, plumbers, mechanical, JE, civil, TA. But we have a shortfall of at least almost 160 staff. So परत एकदा मागता की जातीतले बेगीन तुम्ही तर मातशे एक्स्ट्रा स्टाफ घातले जाल्यार. Under Rule 16 of the Rule of Procedure and Conduct of Business, I move a motion to extend the duration of the sitting of the House by 2 hours. The motion is that the duration of the sitting of the House be extended by 2 hours. Those in favor may say aye. Aye. Those against may say no. The ayes have it. The ayes have it. The duration of the sitting of the House is extended by 2 hours. जो मॅनपॉवर शॉर्टफॉल आसा मागता की जातितले बेगीन हे वॉटर सप्लाय डिविजनांनी बी एक्स्ट्रा इंजिनियर्स एक्स्ट्रा ऑपरेटर्स सुपरवायझर्स प्लंबर्स घालून मातशे सो दॅट द सब डिविजन कॅन फंक्शन स्मूथली.
I want to thank the Honorable Chief Minister की आमचे MLA LADचे through funds आमचे 3 major important works आमचे देवळाचे आणि आमचे renovation पंचायत community hall ग्रामसेवक quarters आमचे झाल्या. So I want to thank the Honorable Chief Minister for that. आणि मागता की आमचे जे pending आमचे कितलेशे repairs आणि renovations आसा various school buildings अंगणवाडी centers almost over 70 files pending आसा plus आमचे ITI Honda आसा. So these buildings are इतले वर्साचे आणि they are in really dilapidated condition. आता पावसान तर खूब lots of buildings are having leakage issues and all आणि भुरग्यांक थंय पावसान थंय बसचें पडटा. मागता की जात तितले बेगीन ह्यो फायली मातश्यो जात तितले बेगीन एक्सपेडायट करून ही जी कामां आसा मातशी जात तितले बेगीन सँक्शन करची. At the same time, I want to thank the Honorable Chief Minister की already आमचे 12 स्कुलाची कामां सँक्शन जाल्लीं आसा. काम थोडे कडेन सुरू जाल्लें आसा. 2 आंगणवाडी सेंटर्स ची कामां सुरू जाल्लीं आसा. त्याच भशेन जे बाकीचे आमची उरल्या ते बी जात तितले बेगीन मातशे करचे म्हणून. काल हांव ड्युरींग 0 hour हांवें आमचे सोनारचे जस्ट 5 minutes स्पीकर सर आमचे सोनारचो जो रस्तो आसा तो उदकाच्या पोना वयल्यान काल आय जस्ट मेन्शन्ड एंड गिवन दीस प्रपोजल टू ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर. हांव मागता की हो जो रस्तो सोनार तार सावर्डेचो रस्तो आसा तुमी मातशे तुमचे इंजिनियराक इन्स्पेक्शन करून जात तितले बेगीन हो रस्तो ह्या रस्त्याचे एलिवेशन इज मच निडेड कित्याक एवरी इयर इट गेट्स सबमर्ज ड्युरींग द रेन्स आनी लोकांक खूब त्रास जाता टू गो थ्रू दीस रोड आनी लॉट ऑफ इनकन्विनियन्स फॉर द पीपल ऑफ दीस एरिया. Demand number 23 होमाचेर उलयता आसतना I want to congratulate the Honorable Chief Minister for starting the Pink Force in 2021 and for enhancing the safety and security of women and children across the state. आमचे जे Pink Force जे सत्तरीचे आसा the Pink Force is shared by Bicholi and Sattari Taluka because as the frequency and volume of distress calls is low in both the talukas, but at the same time जे जेन्ना आमकां पिंक फोर्स नासता तेन्ना इट इज इफेक्टिवली मॅनेज्ड आय शूड से बाय द एक्झिस्टिंग विमेन पर्सनल ऑफ द वालपय पुलीस स्टेशन. पण वी रिक्वायर अ डेडिकेटेड पिंक फोर्स पेट्रोलिंग इन सत्तरी तालुका कित्याक इट इज अ रुरल एरिया आनी केन्ना इफ देर इज एनी डिस्ट्रेस कॉल्स विमेन रिलेटेड केसीस सो इट इज वेन यू हॅव अ पिंक फोर्स एटलीस्ट बायलांक मातशें एक समाधान जाता की देर इज अ कार मुवींग अराउंड देर आर विमेन personnel, police personnel roaming around because to ensure assistance. So at least it will deter crimes against women in these rural areas. And it's essential that for any emergency situations and to encourage women also to immediately report crimes. So he तर pink force asle with women personnel. So एक मातशे आमच्या महिलाक एक मातशे समाधान जातलें. So मागता की जाता तितले बेगीन एक pink force आमचे सत्तरी तालुका डेडिकेटेड pink force एक सत्तरी तालुका खातीर एक दवरचें म्हणून. आनी जेन्ना I would like to say like to evaluate it's important to evaluate and improve the existing law enforcement services for supporting women's safety across Goa. कित्याक केन्ना तरी एक जेन्ना when we report a rape case for example, it's crucial that a female police personnel handles the situation throughout. So this will provide a more supportive environment for vulnerable women and offer them additional support. होमाचे परत उलयता आसतना आमचो एक पुलीस आउटपोस्ट आसा होना विच इज इन अर्जंट नीड ऑफ रिपेर आनी रेनोवेशन. एट द सेम टायम आमचो पुलीस आउटपोस्ट आसा केरी विच नीड्स अर्जंट रिकन्स्ट्रक्शन कित्याक इट्स इन अ टोटली डिलॅपिडेटेड कंडिशन. एट द सेम टायम जे वालपयचे पुलीस स्टेशन आसा ते दॅट ऑल्सो नीड्स अर्जंट रिकन्स्ट्रक्शन. सो मागता की माननीय मुख्यमंत्र्या कडेन की हे जे आमचे 2 आउटपोस्ट आसा केरी आनी होना आनी वालपयचे नवे पुलीस स्टेशन जाता तितले बेगीन घेवचे म्हणून. थँक्यू.